La última vez en Campamento con Tribal se deshicieron de Bolivia Val. ¿Quién será el próximo expulsado? Descubrando aquí. Bueno, el que no asista a la fogata va a ser eliminado. Y aquí faltaron 7. Faltó Perú Vale, Epic Ball, Lemmings y otros 4 más que ya ni me acuerdo de los nombres. Es que soy muy olvidadizo. Pero si hubiera una tercera temporada, yo participaría sin dudas. ¿Y ustedes, chicos? Obvio, Seguramente. pa. Bueno, ahorita Crystal va a decidir quién será eliminado. Obviamente no va a ser ninguno de nosotros. Va a ser uno de los que no vinieron a la fogata. Bueno, Es hora de la ceremonia de eliminación. Arc TV, nah. Chile Colombal, Colombiano Veloz, Lemmings, Paraguay Balls y Epic Valor. Adiós, Perú Val.